Dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 18 tut 15 ciq kèní kàshàì nø dèò pvlacè nvgùn lúshìlv́m wàí. Nà nvnvm nvchvngrì nà svng nà lévt nìnø nà èdiv̄m nø nàí wawa èvlshì yv́ng a ngí vléò lòng dètuò nà kà svng ang tā nìnø nvnvm gǿ svng nàí lin èlún bǿà we íe. Iwe ang la mvtá kvt kèní nø shvkse vní vshø̀m gø kà taqkèní kàpv̀n svng gø dvtøp laq lú nò wa dø dvgá tiqní gø èshøl bǿò. Angmaq kà gø mvtá kvt kèní nø shvngø̀mré svng dètáò. Shvngø̀mré kà gø mvtá kvt kèní nø ang svng nø wv́ngzà nvng kuya gún vsvng dø dvdut dv̀ng íe. Ngàí namaq svng vla nìní rvgaq tø̀m taq namaqí èdòngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlap mø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀m taq namaqí shèlàngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlap mø gø wedøni shvlángshaq ív̄me. Ngàí namaq svng vrá vla nìní rvgaq tø̀m vsvng vní gǿ nø nøt vrá sórí kapà tiqpv̀n rvtshì nìnø muqlàng taqlap mø vl pè ngà vpèí angní dvpvt wáā daqòe. Kadø íe wani ngà bø̀ng taqkèní vní shø̀m gø dvkǿmshì we kayv́ngø ínìgø weyv́ng angmaq dvhø̀ taq ngà gø vbánge a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe mvdv̀m Gvray angkèní mòngzø̀l we ìshøt jejú toshì rì lúnnøng.